Мшаԥымза 3 рзы Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥган традициала есышықәса иазгәарҭо 10 000 шьаҿа аԥсҭазаара ҳәа хьӡыс измоу акциа. Ашьыжь 200-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра рҽеизырго иалагеит Иашҭхәа ақыҭа иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа аԥхьа. Избан ари аҭыԥ? Иеицырдыруа аибашьратә хҭысқәа ахьымҩаԥысуаз уи иадҳәалоу аҭоурых акциа аиҿкааҩцәа даҽазныкгьы аҿар ирзеиҭарҳәеит. Анаҩс акциа иалагеит. Аԥсҭазаараҿы агәабзиара зегь реиҳа ихадоуп. Имҩаԥгаз акциа иалахәын астудентцәа, аспортсменцәа, агәаҳәара змаз ақалақь ауааԥсыра, иара убасгьы аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәагьы. Всё проводим в соответствии с необходимыми требованиями, понимая, что маршрут достаточно непростой, но уверены, что по итогам все спустятся с очень хорошим настроением и положительным зарядом энергии. Думаю, что подобных акций надо проводить как можно больше, как можно чаще, потому как здоровая нация — это красивая и хорошая страна с перспективным будущим. Арҭ амшқәа рзы агәабзиара иазку аурокқәа мҩаԥыргоит ашколқәа рыҿгьы. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ. Араҟа есышықәса еиԥш сынтәагьы агәабзиара адунеи зегьтәи амш иазку иаарту акласстә сааҭқәа мҩаԥыргоит. Шәара ибзиаҵәҟьаны ижәдыруеит агәабзиара зегьы ишырцку. Аԥсҭазаараҿы ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа, баҩрҵәыра зхы алазырхәуа, аурокқәа аншәымоу мацара акәымкәа, егьырҭ аурокқәа рҿгьы имҩаԥаагоит абаҩрҵәыра минуҭқәа, имҩаԥаҳгоит аҽаршьцыларақәа, аспорт иазку. Убырҭ зегьы зымҩаԥаҳго абри шәгәабзиара ацклаԥшра азоуп. Шәарҭ изызҳауа аҿар, ҳаԥхьаҟа ҳзыԥсахуа, иаҳҭахуп аҿар еиҵагылоу зегьы шәгәы бзианы, зегь реиҳа шәгәы бзианы убас шәҟаларц ҳҭахуп. Сара уаанӡа амцәышәақәа лсасуан, уи даара исгәаԥхоит. Акциа «10 000 шьаҿа аԥсҭазаарахь» излаҳәо ала, ауаҩы ҽнак иалагӡан 6000 шьаҿа иреиҵамкәа дныҟәозароуп. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.